Atia nigo nitioborai bwomoibori. Soko TV karibu sana naenda morobirio itobeli tukolia rero morobirio nko bagingo koretera kera litukolia Jumatatu chisa ibere chabono marogoba nicho murario botambe Caroline Mausa nabego litukolia rero nabere gingo kwaligania bena so morobirio itobeli tukolia rero abo astora chigukwanira igoro y'uburere bumanyikanite buna amiba nkore ngichinga kiechiga nene mono bunimbure nyinge gendere to gutwa sichisemo nigo bore common mono bono litukolia rero nturi no umunyagitari Dr. Kena Moses narugago tweresera subwagare mono igoro y'uburwaire obuiga bwa amiba kabena intukuru muchakano wikomo ali onyara ko bawo wesemya amangi daktari. Yes. Karibu sana somoro bilito bili tukolia rero. Tunyare ko batogo semani nabayigo kumanya amangi igoro y'umuchando yiga bwa amiba. Litangani ningani umanyu mwanchu murigere linari mebyo korasi litukoli tangani rero. Apart from abantu bali baito banyamira na Nairobi mbiyamo na soko gendera ko bana intu bono manyaba banyamo marieta okamiri tunyare ko batogo chaki morobilyo rero. Mbiyamo no Miss Caro Eriteria nenda Daktari Moses Kena Osarigo ngurwa senyekitari ya World Fitness Centers. World Fitness Centers notolega Bosongo ase enyumba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu erumu 307A. Karibu omwancho mulire. Mbiyamana. Bono rero daktari ningani tukwanere igoro y'umuchando uyo bwa amiba anene mono turuchiboniga banene mono buna gusi bono kawaida ya gusi tumanyire bunimbure nyinge ne yanchite kwa bachise michiga no amiba nkorengi bune ko bage kwambukira na mangana ya machi wendagera igo no bego gotweresera so bagari bumburere kyo oburweire wa amibiasis. Amibiasis wose amoeba dysentery. Muna watebi ubono boruhire bole very common nyinga kie yabono ya. Kagere mbura yabere gotuga gusi sana. Mune mbure gotugusi bono mwezikisiwe chichigo chiateka. Amacha aliyamanya kuvuga tagenda bakali stuko chichokubucha machi. Kumbe lituko chikubucha machi twimukiri oburiro obwa amiba twirirenga. Ige ndukere gwakwanye oburiro bwa amiba nkiye kolentu oburiro bwa amiba ige ntuke kolentu oburiro bwa amiba neke nyinyi gekorokunga Intamiba histolytica eke nyinyi ke Intamiba histolytica which is a parasite neke nyinyi kere ndatebe genius ke kora mono sana nyinyi ke kerege kora mono sana na kia bantu wende kwirenda buya egere oburiro obwa amiba mbo genda gusumbwa abantu baito tete bakoro kindi nga mode of transmission ne kyo eke nyinyi ke wikomobero eke nyinyi ke ikere in two types. Eke nyinyi ke nkebua tegen kere ke korokunga kere in cyst form na trophozoite form. Kere in cyst form and trophozoite form. Nkie minute. Eke nyinyi ke ekero ke kosoka kurumobero bw'omuntu. Eke nyinyi ke ige koba in cyst form. Yani eke nyinyi kiarosiri engozi kiarosiri gekogera kyamenye samaroba nyore saidi yemiti nyetatu. You can imagine. So you can imagine ngomuntu kietege gesara ege tutumi akagende chone noro eke nyinyi ke yatiga irari esige tutume saidi yemiti nyetatu getariko wono liyembule jago gotu karo. You can imagine yaimokiri eke nyinyi ke bakaruche ari so bucha maji bono kunywa maji
kwanyoreke nyinyi because gwika bantu bamanyinga kyo twakonyora obuliro obunangente gotero eke nyinyi eke igekonyorwe tegento gikoro ku mode of transition yaye igego so mubere with what we call fecal oral contamination. Fecal oral contamination yani nga kwalire kinyezi umekula kinyezi ose kwalire cho enene you see now kwalire cho gendo enene nga kyukolie cho enene wetira umuntu chire osine cho enene tutare kwa mfano obwate kenyinyi giko kiamiba ogo ikecho enene okoliro musafi botali enough wacha kora wako kwa hoteli mwana kando kora hoteli azale kujiraragira okoro muntu jire kure choga tari ko isinyo magoko obwatire ndagero kwereye kwanyora ekenyinye kiyaso ese kwende ime eso mubero gwetera ese ndagira so amatunda nabagala imukibinyiye chinyenyi na ojiko mukibinyiye endagira nabeko mukibinyiye gwetera omuntu oli obwatamiba autabwati obusafu bwesaini gweterege tutume mnatondera gukwana kyekire roje gwetera se sewage ya mix na machi yokonyo na bantu bakonyoleke nyike so nago tebinga kikaru uburuiro bwa miba nangende ko tebi ibole in two forms na tebi eke nyike kyaso krisko kere in sixth form nkeri ko kuraisi lakini nkebu atimechi yani kero kere isi konge gosumbua muntu ikonki mineti go ikageso esenda ime so mobere bone kero gie kire esenda ime esisti liko chibono yateka ekero yatekire yamanya kurusia binyinyi ebi bono bimogetia maino bireta yare gosumbua saidi bono byamanya gosokia mainabo byamabono ja koromenda yago niwete byaja koromenda kabisa bila debikola ntira eshiden sana so nangende goteba nandingirore oboroiro bwa miba ibogo ikomo biroito ime gweterege ntoge korokunga fecal oral contamination ingekero ubwato buriro bwa miba nandi tubwati bosafi boisaine kokogende cho enene gwikuiburia maswali na koro bosafi bois banya bandotelia omuntu agocha kurwa risko okunia maji nga bila sabuni hata ituko sabuni ukile korage kumbe aimugoti binyinyi biri onye gokogende icho nayo gusavya bante ndagira ngo twaruru bosafi boisaine iguburire bwa miba no bosafi botaisaine yes bona ugwa kwanera kero kende bore ne chi type au cho mochandu bwa miba juwate binyinyi mbire natebenga amibere in two forms a cyst form na trophozoite form cyst neliye gosoka lakini trophozoite bono bimuki amaino bikite kolie ekwerende intestine our large intestine yankoro kino bono kwa mfano omuntu yobwa bono byasoire senda yago byakire bakese intestines ekero bye ikirororo byamanya koba into trophozoite form ekenyi kwende sisiri yateka byachaka bono koroma ekwerende your intestines bitarwari bitairia mariogo bwangu bire in trophozoite form omangete bono byatekire binyore ryogo ekobita lakini bono tuchie tikonyuryogo enchinse icho osoka nywe dose chiembe ukaigo se flagil kwa mfano tokore tikunywe dosi icho ukaigo chia botinitazo tuyikokora dosi ichi gose ngwacha kiri yogo bwangu what will happen is this ande biko ibisa bono bya kina bya rosie cyst ekero bya rosie cyst bono nakanyumba biko ibisa ine bono nunywe ryogo munoranjwe ryogo karo toko gwena oburiro bwa amiba bono kunya kwerera abantu bandi and that is why ngo tenga nini karo ngakero umuntu nabwo atamiba ane twins maybe tulikora binyinyi tulikora any symptom tulikora bimanyirinde byose lakini ngo ikomanya nubwo atamiba so that otwara ubusafi buri igoro orendo mu birogo to uburiro bya kwerera abantu bandi yes
bono ngwatweresera bune ebinyinyi ebi bikora omu mubiri bw'omuntu bono kero kende notweresera gati ebimanyereri omonto akoba gakorora ase omubiri kero byachakire okoroma oku ekero muna ngendera goteba amache ali okonywa make sure nga nkonyaberiore ngekunyarikana abandi mbali bagotenga yande abekuba mariogo karanyaberi nyore rumu ekero koberi amache aya tuli chikonyora muri obwamiba onye nama bantu bali nanche ngangite kuri endagere kuri kuin salad form endagere litali etarage kuriko kandi ototengia uikospichi nyenji kyagubuya omayo cyakunye onye ne kwerende nayo okora chiyo teri ngende goteba tobe kubusa ubuwisia amaboko boronge egere ntunya kweri buri obwamiba abantu bandi nkyogo chikororo manya gwatwalira amiba amiba karo kwanyenyorire eriere into trophozoite form ogo chaka komnyoka gochiecho igogo twara diarrhea kunya kogende echo lyoka kunya kogende echo okomnyoka gochiecho okorra diarrhea walire ndagira after a few days or hours wachaka komnyoka gochiecho lyoka nabura nyanga noburiro bwamiba bakoleki watwalire kokogende echo ebwata manyinga echo ogwaterani kogende echo enene ogwaterani nabura nyanga noburiro bwamiba bakoleki watwalire omanye gochanga okogende echo ebwata makamasi ere mucoid you have a mucoid stone nabura nyore ngurubure bwa kikwatwalire uburuire bwa miba watwalire onyore gokoromwenda okoromkwenda kwago endego koroma nandi yekere gokoroma egokoroma mnori ekokobwata mono it's cramping yani ekokobwata eko konyenye ekokobwata kabisa kwanyoro igotuteliyo abantu bari mwede akwara okudendagera iga endagere uikotire kidaikai ako igwenchara sana lakini okomnyoka gochikolagira au kuna amatori yabere 3 okoreke oigotire distension yenda liberero mubere watu alimenyiri jonye ndokwana nandi watu aliberera aso mubero nabora nyonga no buri bwaki bwa miba kwanyorire gutwara nausea yani gutorokerioka gutwara nausea and vomiting nanda bandi bali bakoroka babwata miba nabora nyonga no burire bunde ubugwatwalire bwa miba lakini nandi bimenyirimbire bigocha ekero burire bwa rentreme chando kagero buriro butyango tebi karo ekero bwikirenda atari ngabo gutigaranda nkogenda buri umubiro wo mugima so bogende mnabona aserini buchigotororo nabora nyoro umuntu guchaka amaisa yako wa yellowish unjona amaisa ko wa yellowish bogende ase egekuwa sama na obura rente ogosinyigo ogokorora borente difficult breathing koyana ko mechando bonte mijano mne bogenda aliye sobongo na bokole ntime chandende yobongo muna bono omutuko gwati esobongo bwago nabakonyo omuntu yako ba confused ameko yanga yarengi oyako ba confusion abande gwakiranze okoburiro bwa miba boikire sobongo iga abantu bamanyiga ndogenda guteba karo oburiro bwa miba ngotara boro umubere sana especially abantu bali babwate what you call wale immunocompromised yani bunyamazi wa wote bonene muna abana bake bunyamazi utali wona muna abantu bagotire bunyamazi utali wona bali babwate cancer bali babwate ose bale HIV positive bunyamazi wa obolenzi abana bono mono wagwante koligere limono uriro bombo basakora nteme cyane lakini nyorega buruiro bonande mbali batali kora kemanyereri kende byose togotanga asymptomatic abantu batali konyora kemanyereri kende byose na babo tali limon kana mbali kuri Mario so that's why I'm saying that nga onye kwanyoro buruiro bwa miba kwari manyi bitwa kwanire minyoka gochinyagitari onyora Mariogo mapema inje nyagitari yetu ya World Fit because ndubwata Mariogo yoko kuweni ya miba ekaro wachira
Daktari kero kende ntobwate buna abana bono buna chiskuru chiweire iga ngorengi chiskuru chinyinge mbali go chibasi bichitangi chiria samacha ali bakoni bono buna bairanete koruba gasiegete totebe mutinyi ukarenga ukane oyo gatano gocha gochimbura mna yature bara bumbare ina high risk yo konyoro muchando gwetani bali apa gotume sana oligereria abana bake bagoche senyagitari yeitoga mono enyagitari yeitoma abana barenze ku school abange mbali babwata amiba twatebirenga amiba egwetera ese contamination, so you can imagine in school ainkorora but nazomete boarding school limo egorunga St. Andrews Cows Nyanziongo mono linasomete St. Andrews Cows engaki yuntu abwate match ntwe bwato match school tangi konyinchira abororo school yangu jaka mukanda ruchi bono gera watikoze kigera koze karo bono okuba match atale ngororo oro meru ora rwa match na kibone ko yarika ezandiri kana kwa kole koragera kugera babaka yara base na ado yotumye barago so you can imagine contaminate anenge ngira ndagote amoeba ebintu kinyeto atebile ko ngami kolenta amoeba intamiba histolytica kisistie echo nabo chibotoke somuntu so njenara ambe sani natwe kisistie oro wacha kwa ngibere sani ano but ochiulie then nero ukole sani ochiko savi kuchikuragela onyora amoeba. So number one is kurunere very common esa mangana ya amoeba. Amoeba no ere skuru mono kubanyora iskoga. Na gote biya macha lizokoragira abafanyikazi koke nene bago turugere ndagira origeri cooks origeri contamination yere skuru chicho nkiri chimbe you can imagine kitabwa ati usafu wisaine igaba kiskuru bali bwa kiskuru na barumba mande kuimprove hygiene ya school ba make sure nga babwata maji no gaga gusiye maji naigire babwata gitangi kiba maji naigire kicho kiba kinsafi egere to reduce ekwende prevalence y'uburiro bwa miba bero ikatote mezana yes ase gatie bimanyereri kwabo koko tweresera ngwatute okoroma kwenda ndobata abantu bari bwate chialsas ngakibono bara tofautishe echine chialsa chiko matari ya miba oligereri entugerege korukunga timarso kwanya kwa obore bwalsa se katokata alsas nambeyemo bwikoren kayende go koromera ende go korome kenye bugo chaigoro no alsas sito ntobwate two types of alsas commonly ntobwate more than two lakini two common alsas ntobwate gastric alsas eliye gotoka senda nande ntobwate eliye gotoka se duodenum osese kenyobu igobono alsas ekero koro mwenda gocha igoro noto kuja kolengera mangana kina wanye gwatwale getonda kelikianda alsasi gwikanando yolenge kolen tuneke nyinyi ekoro kunga H pylori lakini twatebire oborure bwa amoeba ibo kolentu nege ndekoro kunga intamiba histolytica a parasite nanago tebira lakini bono ndege ndokere gata toligere karo eke nyinyi keriga kolenta amoeba neke nyinyi keriga kolenta alsas byonsi ibigwetera umuntu byamanya baswanda igo bikolentu na echwenene ndibonene bikolentu through contamination onye ko igonda tokotenga ibintu ibiro ikatutwara ubusafi oburere bwese kolentu bole neke nyinyi ko na H pylori lakini bogwetera asendagera igo umuntu byo kogende echwenene nabwo ateke nyinyi ko na H pylori na bakwere y'omuntu wetera contamination omuntu lyobwate oburire bwa amoeba nerenga tagitu twari ubusafi na bakwere y'omuntu onde wetera echo enene onyebekirese omuntu ndali echo yo anyora oburire bwa amoeba origere lige ndokereke korunga
protocol yoko weni uburire bwa ulcers onge lige tukutukunga H. pylori kit bago chibaye ebwata amalyo gatatu nebwate tinitazo nebwate omeprazole na nebwate clarithromycin kwende tinitazo nkine bakoerero eminetinga oburire bwa amoeba n'oburire bwa ulcers yenda coexist yale pamoja sana wakati mwingi gose ekwerenda amoeba nabera uburire bwa ulcers bobe wasi so kwanyora abantu bakwegu amaryo uburire nini H. pylori kit ebwate neryo goli korwa lya amoeba so naboko nyonga usiano nekote neroro gatwirende usiano neroro witra fecal oral contamination na yani ntobwati bosafi boisaine gatotwara bosafi karo boisaine usafi nobi no bonde ntobwate bore na typhoid na nde na kweresire na ndoche na barabu bakambuka bwikaine na amoeba amarire yenda mange nabwate usiano typhoid nero nawe kolent wetera fecal oral contamination lakini kenyi tofauti kenyi kolenta typhoid ikurunga salmonella typhi na kige kolenta oburwire bwa typhoid ngike konya gukwane bintebiga kinya gukwane bintebiga goikaba ntu bamanye ngaki typhoid yeko wenu ngaki amoeba ko wenu ngaki oburwire bwa ulcers boko wenu egere ba wena buya because na aroli abantu abange bako enda nyagitali lakini buriro talikoera mwatoji kokwana baadaye umuntu abwata amoeba kerenga kina amoeba ako tebugabwate kerenga ki typhoid yako tebugabwate kerenga kina ulcers bako tebugabwate bataliko wena basali kiba kinyingi mwete karo ngwanya kumanya abantu abange bago kinyagitali yeto walfit kwanza abantu banyamira watu agete kweli bakuri yepindi yeto kweli batomereza lamu ayo abantu banyamira twakwani abantu banyamira abo yasana una bakuri yepindi keri yeto bakira abange bankire nyagitali yeto ya walfan baka banda konyolinga architecture ndebi ndio cooperative twalora ndetu nabatenga mande botukotokobera baligereri so nakiga togo chagaiga egera abantu baitu bamenye ngaki ekero kwangire ko wena ngakwanguru bwangire ko wena tigandiki walfit egera walfit yanga mariyo go buronge ngende ntumi ona ko tinga typhoid ekolendo nekinye ko nga salmonella typhi nero contamination ya machi mono nere quarantine tune so lakini rende emangediza bikwamba kubekana abusembi kubekana mnabona umuntu bwate typhoid mono agutwara constipation echo yaye kobe enkongo koro mwenda koro muchi joint gutwara liberera mune benyiri bya malari na bikoroka nabo so nebwate usiano na amoeba na bego twara usiano because it's fecal oral contamination na bera ntamanga kwanera daktari abwase HONN Wato eresala pengine ne abego twara mucus kosekonge kosebe ngororo rende in form of diarrhea pengine no to eresala ekara bono nangendra goteba natebe kare yemu natebanga nabokonyore ebwata manyinga nabogo twara what you call malena yani kwa chile echo ebwata manyinga usire blood stained niwet nabora agende echo mna nateba ebwata makamasi ibwata makamasi yakoroka namna nini amamira kwa mwanyo echo yawe wachire lakini ebwata amamira ebina bintu ndatebe lakini ekara talimonera aho kingankara gete kare ngota mbere ngikwali anje kwali chinyaji na bekara yako kwende green oye kuwana bekoba muno kara teko chinchi mono amanyingora arole gose amamira ese echo yabo yuko tso
Okay, mbiya mana daktari bono ningani tu mancho muliger bono tora swaso como que tora subelina raria richiduka kolende to koira na tobe to ko gendra gusanganere Dr. Kena Moses abega go twere sarabna to ko nyoro go bweni abo muchando yega go amiba to bese goska to bese kwenda Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umuguse magega ya television y'Ensoko gwikase yawo kwanyoriribaga ligi yaliyo kuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokonyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabeme liyo kuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchuria 0788666662 Eye Nensoko TV oboroso bumugusi Mancho muligere karibu sana naenda sensemo yaitu ya kabere yo murobiri tubweli tukolia rero umurobiri yiga bobo gibano bochenu abwa stoga ndete gusanganira Dr. Kena Moses kurwa se clinic kya World Fit kike kwa bage gutuka so muchubo songo abaseri tukolia rero twabiri tukukwanira igoro y'umuchando bwa miba obere babo tweresera buno ko bagogo cha so mubiri mwanya abantu bimanyiririyo ko bagoko manyobere gago gosemya bono ni gontagete abago tutebyo ngakitoko batuwa konyora obubwenyu obuiga daktari ntubwata abantu babwate mibere menene bono barabungwate egatiye bimanyiririyo ni diarrhea maybe ukorigamora mangana manga mange ngochiere yaba affect mon Wanda banene umurire bwa miba ngo affect borokero umuntu asla aina kwanye kenyinyi kiriye kolenda miba ngeri mboli ko chora ngaki pero no I know monuru no mokore iko na boko nyoro umuntu monene na boko nyoro umuntu mo umubiro moke iyo ndiyo kira gokonye no bunyamasi bwago onye bunyamasi bwago boroboko abantu bari megena gutebande kwakire tokike karoti ganda guteba abantu bari batamaje bunyamasi bokoregas kandi yo kone yo bunyamasi bikari dinga kigete ubunyamasi mbutagete tools bumanye ko twari chingo abantu bari batari kuya matunda karo abantu bari batari ko chinyenyi abantu bari batari ko exercise okonyore immunity yawe regentoke low mune immunity yawe ko balo ekero bwaso ime boko kusumbwa sana ku buntu li immunity yawe very strong abantu bari immunity yawe very strong bari correct nabambara kemanyini kende yose bari what you call what you call asymptomatic ngambuli ko mu affect in any way or another because ubunyamasi bwa into
buli strong nagende kukwana lakini abantu benyorega abantu oli abange babwata amiba nabo eragero ubonene bwabo bogendense umubiri ogo okole kwere ogendense esababu nere onye kubwate nausea unya kungondo likoroka tokoragira bye onye gukoroka endagera n'abantu babwata amiba wikomubiri ogo genda ogomoke onye kogo diarrhea gokomjoko gochicho wikomubiri ogoke igabantu abange babwata amiba n'abali bago umubiri ujako kibaho jakuluzi kilos baja lose weight because nangende koteba bagotora diarrhea batora nausea and vomiting. Yes. Okay. Bono squeeze abantu abange babwata omuchando oyo gabwa hemorrhoids nande muna gwakwanera igatie amiba nebwata mang'ana mang'ana aya echo enene no muchando bwa hemorrhoids no ekoretwo na abwa secho enene pengine no bogotweresera soboime igoro yo muchando oyo hemorrhoids nekero emekirie gotoka se murangu bw'echo enene ntubwate veins emekirie kimukia manyinga machafu kuruhusu murangu bw'echo enene gose ali asitokoroke rectum ase echo gacho emekirie yabimbire enere kurunga ano hemorrhoids gose hemorrhoids bone kere emekirie yabimbire nabe kolente mechande menge sane somubere lakini muone iswali ngiri oburire bwa amiba mbolente ano hemorrhoid nabo burarente esa babu kimenyirige tanga ntwateba buburire bwa amiba nekero komunyoka echo okomunyoka bwecho ngo put kola lot of pressure asemekiri gotoka so murango bwecho so diarrhea nabera lente nini ano hemorrhoid igo burire bwa amiba nabo burarente ano hemorrhoid so ano hemorrhoid ga abantu barakora bamanya muntu tore ano hemorrhoid karo ekero onye ntubwate ano hemorrhoid type ube ntubwate ria ime tokorokanga internal ano hemorrhoid na andi ntubwate ria isko tokorokanga external ano hemorrhoid ria isko na bora uramanye ria mera bora wasikomanye ria isko kwa mfano na bogo yochi gakoro busasi kugenda ukeleke bimbetega iso murango bw'echene tewani you have a lump as a chone kozo yochi bandi babwate hemorrhoid mali ikanonje kanante akonya ikanonje akonya kanga wona akonya okonya kwebe history gete because tali comfortable liyago chikokoro busafinga etishi yago tumye ochikore dishi onyo nebwate asa amanyinga dio monde karansega konyora kali kunya kurumaye kumbe nano hemorrhoid abandi buno bali bwate intano hano hemorrhoid awe tia manyinga ndakumanga yamanga akorko nyora amiba nanto le kwanta manyinga nyora igo muntu bwate ndakiko takatota kaka watu waje gitari kagere kero kuje nyagitari karo nincho monya gitari ngo kore diagnosis nincho monya gitari ngo manya na amibo bwate sina hemorrhoid yokabwate bono eria ime abantu baje kumanya abande ekero mosonso cyakire gosoka batwale what you call rectal prolapse ekero rectum yakire gosoka izugura limuzo to na twado buribwa ano himo nabora umuntu abeta ki tamanya so nakitoko teye abantu bamintunga ki injunya gitari itese gitari ya walfit onye kubwate mechando tokokonye yes daktari tutarasuka mutu tochikolegererie gatia complications yo mochando bwa amiba okoreta so muntu oburoiro bombore life threatening amibe yes life threatening yes twarolira abantu baitekira amanyinga bakwa amanyinga era kumube babwata amiba umuntu ugenda amanyinga iteka amanyinga era twarolira abana bato kosi bagutwara diarrhea umatekera umwana agutwara diarrhea agutwara what you call dehydration amachera kuri umubiri narabana abantu na amiba igo bono mbole life threatening and that's what when they think we cover the when especially no nagotebi asa abana bake abantu bagotire elderly people na bali babwate what you call bali compromised, immunocompromised.
yani imiti yaberero n'abantu babugate cancer abantu babugate HIV uri nabo ko life threatening abantu batatokana sana uzumunsi batuyibwateraneti nojone abana bomuno uri buraba rentere mu cyande mingi so we kabantu careful bukwanira abo aseme cyande yiboko babokoreta ningani umanyi mwancho muligeredi egatie mechande yiwe menene amibe ko bagekoreta somo verbo amiba nabera lente what you call local complications was systemic yani eruesenda egenda sanga twatebega ubulire bwa amiba nabura ndi ndikunga appendicitis essentially yendagira akantu nkarali kangani munorobere matiti appendix so not matiti but nini anipo ngonkere yabantu bakonye akantu nkali on the right side alias natuka ilia kifosa asasa ali akantu kali kakurwa appendix amoeba na wego sambe appendix here erende what you call inflammation of the appendix kwa igura abantu bakwene nyagitari bachikurusuya appendix nyawo otwalira appendix wakiri appendix iri atwalira amera ni umyokiwe as an emergency yachikurusu amoeba nero muno gechangia kolente nduto tebire kuna appendicitis usenga inflammation of the appendix ndio kwa amoeba nabera arentege tonde samara tukuruna ulcerative colitis ege tonda gije samara keroro kamenye to abantu bagotena bakora manyinga lyo kanobo songo kumba manyinga ayo akuwerese ege tonda kiabeire aliye samara to rukina ulcerative colitis amoeba wona be koruwe senda nangende goteba ege ende selini ebuga tinjireria yenda enjira amanyinga ali akorwa se intestine manyinga ali akorwa se intestine mu gitiendagira esagweta number 1 na aciline bono nyonga miberi akira segeto aciline yakire kolente ngendo gekuru kunga liver abscess amaira aciline amiberi nabe kogenda se endaga noja mu peritoneum asambe peritoneum ale ndinga peritonitis yani ogosambika gwe peritoneum umuntu ayigwitinda amaga koyenda ime kuba amiba yarule samara yasoire koromne kere embolie konyenye ibakurusya mara engoreli mane to gwe peritoneum so amibe so egali nabe kolenta what you call peritonitis ambaye ni inflammation of the peritoneum amoeba wona be kurwabo egende bakase ama amaire sama what you call emphema yani amaira asoire sama ini aru kugesa amoeba nangende gote amoeba nabe kugenda esenkoro yabo esambe enkoro isiko asukunga pericardium erende what you call pericarditis yani nga ogosambeka gwe nkorokoro usiko nangende gote amoeba nabe go ikabaka so mutu era amairo so mutu so amoeba sio mchezo n'abantu bawe bakagenda abantu bwo gwata amoeba ogo oranga hani kitu kidogo lakini atebi abana bake abantu bagotire abantu bali immunocompromised ibindi yabero enke abasubati bayibwa abantu abawika bamyokenya bitali bwango bakikurwa lya amoeba so datebaza ko lendere mbitu akwande igamiba nawe gonchokoro mubiro mugima erenteme cyande mengo nzogenda kwana yakari gosikama tutoko chikokora omuroberi bweli tukolia lero ninganyoresero mwancho muligereria kero kendo bwato muchando yiga gosore na moiri gose mwana oyo bwato burwa irobwe ngakia ko bagakonyoro bubwe obogweni ngatibogo chaka obogweni noko gende so munyagitari osomete umunyagitari umugitabo karo bwa era munyagitari kero umuntu abe munyagitari opimera mais abandi kujya bari bakese TV ngo bagorogana abanyagitari bari uko umuntu ati kandi wari umunyagitari yonyora kibesa
wono gwanda segete gwasali chibeza because try so munyagitari umaitega jagwenta okora. Number 1, not make what you call sound diagnosis. Make sure ngana mibo bwate utoria miba. Nakitoko kora tomanyi. Tokuru si okora ndi cho yawo. Todenga rusi cho togenda tunye pime. Ekero number 1 watu ile bimanyira libi. Iko kwetero bimanyira bangu manyira kigwa tola mbozo bwate. Lakini further ukaturusie cho yago tunye korea sampling. Tupime roze bwate ebinyi bitwa kwani. Nabo turako korerie ndo kunga colonoscopy tuwake bichekorire lya malaria gwenyi. Tukorenga colonoscopy. Nabo turawake an ultrasound. Tulinya mangana mariogaga. So to make sure nga twanyolire ngana mibobu ati ndatolire lya karo anote toli mwancho muri lya lya twatebire karo nga kero umuntu nabwata miba most of the people bawata miba lakini mbali korona kemanyeri wenda oni dalili yote. Number 2, amiberi abere into cyst form ni wewe twatebira karo ndero nondo bona akiriza nyakinya kitali ya wall fit ekogweni uri obwagwena kabisa. Number 1, tuamanye ngamiba ni mjanja sana. In 2 forms. Twatebira trophocyte form, twatebira cyst form. Twatebira trophocyte form libi ebinyebya sokire kurwale sebibisete akanyomba kalikaye. Onywa mariyo gaya kawaida munabona tinitazo flagi whatever. Metronitazo nkogwenole. Lakini matukabera tato ebinyi byabere into cyst form byarozi cyst form bikoja kurumubere ime nga kitura urabi bweni bono to kugwena na maryoga ya kawaida nyabitani you just wasting time naroda bandonya kunyunga o na nyure flagi to kugwena completely to kugwena because byabere into cyst bono byibisire bone kerogo jesenya gitari yeto ya wall fit. Number 1, okotulike tuna intestinal flush. Intestinal flush ye ndobo tunaona ile oliko nga xylem husks. Tokoli liko gende kalo yikirenda byaba juice kinene. Yarusiye ni bikurenda kwa gende cho byarwo. Byons. So tuna xylem husks nana gotebi. Eke fagio kienda na kita kifagio ya tumbo. Yachi kurusiye ni ibiri. That's number 1. Number 2, twa create ndekorunga symbiosis live senda yabo. Twa kwebinyinyi bilyebiya. Ebinyinyi bilyebiya twa koira na abantu bateke nyinyi ekorunga Lactobacillus astophilus. Kaona koire kenyinyi keko ikesenda ime yabo. Nkikeko kora. Ebinyinyi bilyebiya bitalikolenta marwaire lakini bigo seria marwaire. Number 1, we go produce what you call antibiotic kind of substances. Antibiotics. Muriyo moko. Eke nyinyi gekoroza antibiotic yoka. You can imagine. Twa kwagia swenda yago. Kiaro si antibiotic chile natural. Chigo itebi nyinyi. Number 2, eke nyinyi kegia produce what you call hydrogen peroxide. Eke nyinyi eke gia produce lactic acid. Eke nyinyeke gia konye samangana digestion yani keko konya kubune ndagire yago buya kinyeke bono ekwere nitrogen peroxide nekwere na lactic acid bia itebi umaja gas ekosho apa kalise bono nkibisa mali gas ekonde yoka bakali ibinyo bibitu igotoko kwa number 1 atebire twa kwa intestinal flush. Number 2, to create what we call symbiosis life asenda yabo. Mweta wanda mweta gara wanda kumbuli wala maswali yetu. Umunaro jaga muleki daktari yabona nakyo korabona mwete kagende nyagitari gite tingwene. Kagende nyagitari tingwene. Kagenda kuchimogera tingwene. Lakini naachire buogo na gwenire. Ikibono go chagoko mwete ndakoroka. Umati nyagitari to kemeka wona nyakaro tamugi. Nyagitari yetu ntoba tangani. Into tangani toko kola blending of medicine. Toko tumia mariogo ya habo, tumia mariogo kuwa sendaya, toko na nutritional medicine, tumia mariogo a conventional ya kawaida. Ntuka ngo traditional kawaida, kuzula manyingo muntu pimu na kiye kogera watu wako gwena because tubwate 3 approach. Tubwate conventional approach,
tubwate nutritional medicine approach and tubwate international herbal medicine approach bono yekogera abantu bagwenda gwangu sana. Yes. Biyamona bono gochukoreria daktari ningani omanyo mwancho murigereria kero kende nga yoko bagogotoka igasomo cyobusongo nabo igo batay services chindo ko bagogwa fase nyagitari ya biyamuno karo no toko tera gutambe ndino turi busongoga ayi nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza bari batamanye Uhuru Plaza nangenda goteba no gocha bakabusongo bori na marigiti nkayire oika marigiti maegagazi jibuchere chire manyanga naikire lile nyombe yere kurumate buchere yo mweli ntambe nere kurukuna Uhuru Plaza Swaime inche goroba ya gatatu erumu 307A kada gotelka ndadika ese nyagitari yeito ntubwata marioga mangitsa ebintu ngotogokora abagaka nako nabagaka sana mate shida yabagaka mono ne chinguru cyobugaka chinguru cyo korema amariogo nara dai bandolenya utumye dai bagutumye dai itali natural inchuto ko dai natural tubwata marioga mangitsa togokonya bantuga twale baka mafuta ali natural akomerie tuki twale ntebinge so nyagitari ntubwata ibitabu tokolika abantu bakosoma make sure ngo wakize nyagitari itu ya World Fit. So natenga nyagitari itu ya World Fit mboso ngatule enyumba ya Uhuru Plaza goroba ya gatatu erumu 307A nande ninche ngotokaga. So anytime umuntu agoja nincha konyoraga boso lakini nani tubwate clinic ya Eldoret nani tubwate Kende igari Karatina ikirese namba ya nesi 0722 245763 0722 245763 abangina bali abaswatolete konyora abana kebo make sure ngabakise nyegitari ya World Fit because ntubwate yo wete special iko ngama arani ni very short muntu gutole. Biyamona asante daktari asoba semi bwao Biyamona bono nawo kireko bana somorobere bweli tukolia rero mwancho maligereria gwika bono nigo twekiro mweli obumorobere to bweli tukolia rero no kwegena kwa nebuna kwanyere ko bawo wesemia amange igoro burairo igabwa amiba abantu banyamira mbanari tuko bago tuboli ndi mogocha mwabo morobere onigo ko bakera litukolia Jumatatu chinsa ibere chia maragoba bwastoko batokomera na daktari Kena Moses abagago tosemia igoro ya maroire ao kwa bere na incho mradio Caroline Mausa na gusabiro nyare ko bago kugendera koligereria meroberi nde ase Ensoko TV nabo igo nyomboroberi yo igo obogo gweta nabo koligerere gwetera social media platforms chito ensema ya YouTube, Facebook na bego TikTok @Ensoko TV kiagera ubunabo boroso wo mugusi.